Hanging bridge, guys. Bo hanging chibi nangpo. Dak nangpo. Lapen lason lo. Arlengpik, guys. So hello guys, good morning and welcome back to my another video. So guys, puthot video kimi nangtum aphan nangvanpilo guys. Pini ke nelitum mate inglong si nelitum pini damji. Lapen nanglangdunbom guys. Arlengpik an guys, arlengpik an lasi. Nangpaklang pondet po dei. Lapen lang arki thepik. Super dancer. Tough. What a long ride, man. Langroi langmepik, guys. Lake Partakuna langroi lo pu East Jaintia Hills ahin dei. Meghalaya East Jaintia Hills ahin Partakuna pu arong amen ke. Lapen non nelitum dambom abang kam si kedam he. Ahok ke kam si klemji aphan kedam. Bonsita nelitum inglong karlu ponji laso a-video si nangtum aphan paklang ponpo dei. Kosonsi nelitum inglong karlu ponji ma harlong athe pupo yo. Tovar ekdom danger pik an. Dam pameme de chikoi bup tahai. Risky pik. Guys, आज का जो ट्रैकिंग का एडवेंचर्स है, यहाँ शुरू होने वाला है, guys. And this is a hanging bridge, guys. बहुत हिलता है, guys. Oh. So guys, laso don pu ke ekdom chaju pikli. Kita muna pre porting selo. So alright guys, non abang ke pamu hanging bridge pen nangpar lo. Lapen non pini nelitum kedam atovar langdam ya. Lake arlong kethe kethe. Non ke laso arleng si non karlu ponpo. Kosonsi karlu nangji ma non abang nangpaklang dei. Laso athengpi along si dong nangpo kali te kanglit pame. Dak heng chibi nangpo. Dak nangpo. Lapen lason lo kami. Arlengpik, guys. Woo. Lapen guys, nangtum jongsi neli channel along subscribe lang te, neli channel nangtum subscribe. Subscribe tha. Guys, hanghe te energy avedetpo. Lapen hanghe pute nangtum neli si arjulong detpo. Athe lang arki thepik an. Lapen langdam yo. Langroi ke ha ber an lang. Lapen pu atum ta yo. Lijar pu atum ai se lo lake yo. Ko-an ne ingnam angbong, pahar angbong, anta pu lang yo. Bikron nangkeklem atum he. Bikron nangkeklem atum. Pahar arlo anta yo, bikron nangkeklem atum do. Lahenlo yo, bang akhai ke. Mate chomang akhai ke lason lo yo, bang akhai atum he. Chepaduk nangji, bor-i nangji. Klem nangji, inglong arlok ta. Ante mo ke athe cholongpo. So alright guys, non abang ke dei dak dong nangle lo. Laso adong pen le nelitum lang ponbom, lang kejunji alang he. Lak ta lak ping lo. Non neli lang chingmo nangpo. Woo! Arve ta nangjanglo la, lason arve kejang si nelitum pini kam klem nangpo. Lapu, pulo yo, kam klem atum ke. So don atum, non abang ke nelitum kam keklem aphan si kevang, mati dei pini abang ke dei. Alo, adap ke arve jangpik amat. Lasi video na, vlog si mar longledetlo. Lapen non abang ke anerlo an, chutupo an lo yo. Laso an nangdenglo. Lapen non nangtum mathaji kopisi klembom ma pu. Lake ingnam aphinu kali mate lorop angjok he. Laso a-chutney si pini ke patigi, mate kapatigi, bokbok, lapen manthu do. Lake nangtum koson ne, Karbi Anglong hini chobom ne, chobom pen ne, bonsi nangtum pen ke chobom. Koson nangpu ne anta chomang pen ke nangtum puchor pusi pubom. Puchor kapatik dei. Lapen cho ke chomepik an. Nangtum ingnam nangsi kam klem pute dei. Lason ke mane lake chobom lo. Lake ta. Bonta labang ke hodai ke chono he. Ahut hut pen. Athe lake jongsi cho-ong pute avi nang isipdet. Lalo bang kachethan. Hor ateng ke lason lo, kan bang an chini-oi lang. Labang ke lorop angjok lo dei, lorop angjok. Labang ke patip po. Chomang pen pu ke puchor pu dei. This is called puchor. Dok dok. Kan. Em yen nang amno ngarche dia. Em dublo. Thang ding ne. Thang ding. Dak bang ke bok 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 sepinde pute di chunglo dak wa. Mane, puchor bang ke. Si bok bok kan lep nangpo. Bere iti pi nangpo. Don atum pini video ke la-an si kangtonpo. Lapen neli channel subscribe kri atum an ke subscribe non. Dei, subscribe non. Mo aphrang si kevangji, videos kevangji ke-ong lang. Kopipi a-content ma atum kelang vangji, van-o lang. Dei. Lasi subscribe back to, subscribe back to. Non ke o, netum ingnam si kedo. Paturap kevang, arve kethe, so le aturap arve the o mate di videos, mane pajut longledetlo si non pajutlo. Lapen neli ta Karbi Anglong vangji non the Moroi hai, Moroi kali Moroi si hai vangji. Lapen laso video la neli semarji. Karbi Anglong kevang a video la semarji. Lapen kopi ma non nelitum Meghalaya along dobom, kopipi ma nelitum keklem lahai nangpaklang ponpo, nangtum chini thotji aphan. Ke Meghalaya Karbi kosonson si dobom, pisi klembom lahai nang jongsi chini tung pute di subscribe non. Lapen chini tung te pute subscribe non. Non ta kachirap seroi si kini Karbi jan ke lasi nangrap tung te nangrap non, nangrap tung te nangrap non. Mo sa nangrap vek non. Dei. Lalo, dei. Okay, bye bye.